Hello guys, tuni kho jong hi Young Phang Media toh kihoulimna chomcha inei diu ahin. Hijeh chun apat apat achaichan gei lunglut tah le thanom tah in ina ve kit u hitin. Anop anop lou vang kathei pon. Keini kahung kihon phat le hung kihe bep ding ahin. Hijeh chun like, share, subscribe nahin bolpeh kit uvin tin avelin kahin tem kit uve. Tun Young Phang Media nikol pan kit tau hite le. Hello. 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 Bro. Oi. No themkhat hin kiha jasah jeh mo. Akija thei poi. Ole, ole. Kiham nei a thina chu na. Kajai, kajai. Nanga kija thei be lou chu ol val chu me. Sei ta. Amasapen in na. Tua na permanent address toh, na min tah toh chule, na insunga ucha mi ijat nei ham chule, nang ijat chan na nahim, ti chu chomcha ihin seipeh o. Ka min tah chu hile, Thangminlen Haokip ti ana. Ka kho tah chu hile, Songphal, Ukhrul lang na. Songphal Mulam, mi het thei dinga chu Songphal Mulam ti a. Keiho ka family kabon uva hi, mi get kahi uva kanu kapa puma, chapang ko, kanu kapa puma mi get, kei mi upa alen pen, ahoimo pen. Chule nanu napa min chomcha nahin seipeh thei dia. Kanu min chu Neithem Haokip ti a, kapa min chu Ngamlal Haokip. Kipa um e le. Tun chomcha kihoulimna nei nei hitin na. Oi. Question ani lut pan tai ti le. Oi, question ho chu na. Ana sat thei le. Ke jing lo. Amasapen a hin na. Na YouTube channel hi. Ipi bol, ipi meaning ham ahilou le, tohna na bol ham, ipi a Young Phang Media na kisah ham, chuchu chomcha nin hilchet peh o mipi henga. YouTube lang hi va kisei le na. Iti, keiman ka deisah tah ka kikou, ka kikoi hin na. Aloi kapai ten jong, angainom na. Nge, pon khat chun seiset te dem nante na. Jongle tulai chu kidemtona khang ahi tan na. Kisei phatna sanga kidemtona khang ahi tai. Nge chu, idem, eidem nom nom, idem tan, ei banga chu, amaho sei a chu ken jong, sel di pong in na. Young Phang, Young Phang ti hi khat. Asina jong ahi pon na. Ti comedian lang tai ma ho ka sip a ho na. Ta ho keima jong ka dia, amasapen a chu Min Haokip Official ta ka koi ahin na. Amasapen a chu ka koi a chu hi, iti hin kikhel le, min jong ngaisang in ti, mi jong interesting hin, mi jong na. Min jong kisei a, tohna langa, tohna langa na. Agel thei dia ti chu keiman ka lunggel a chu, iti Young Phang tia ka kikoi le. Pathen lungsetna jal a, tua jong hi 10K subscriber lang ka nei ahi na. Ka kitohpi thei e. Kipa um e le. Chule, nang hin, na ka video na bol na lang hin na. Iti le videographer na him ahilou le, na content khu ipi lang kai a na sem ham chu chomcha nin hin simpi kit o le. Content hi atam jo hi shooting vlog ho na. Shooting vlog ho, photographer lang ka lut ahi na. Photographer, videographer lang ka lut ahi. Tia chu, shooting ka ti phat le vlog neo tah tah na. Chu ho ka ti upload ji. Kipa um e le. Tu le tua hin na. Dongma na nei tam. Chuchu chomcha nin hilchetpi kit o. Tua vang hi, a Ateng pana sei jong doma vang kanei poi. Tuti le, thakhat chan hi hon chu la na. Mi tulai, Doma nei le. Control ho na. Ti control, a tha si chu. Tulai hi mi, alhangpia hi, ein Kuki YouTuber ho hi atamjo, Bemtouthang ahin chule, Simboi hin, Kanamjem hin, adih chan e vang kasei ngam poi, doma nei soh kei uvin tia ta kasei hin, kagel hin na. Amaho khu mi bol thei ahiuvin chule, doma neilou, eini tabang ho chule, adang dang hi jong, eini bou seh kati poi, adang dang ho hi jongle, mi hoimo hi angaina hin, numei hon jong dei ponte kati hin na. Kei le kei jong chu atheng mala kasei hin. Lim le mel, isei da kei vang chu hoimo jong kasa dih poi na. Asa, ibukim sel le ahoi akiti jing e kei ti la. Ti ka tha ya ka ko ka sop lo chu. Toilet na nom ma. Nge, toilet na tok soi bol he. Kho lou, kho lou. Toilet ni lang. Hoilai jong la kho lou chu. Tu le tu, tu le tu le ngai ho tabang. Nang kati pon, kei jong hi kakivet le hoimo kakisa thou hin hi chun. Hia chu numei ho kihoimo behseh a eidei ding jong um ding dan kathei pon. Itabang lunggel na nei ham tia chun nang in jong, nangma chungchang a chomcha nahin seipeh ta diu. Pathen in koima val a sep lou ahi na. Hichea chu lungneo kati kan tipi nom e. Ka lungneo ti pon. Kipa me le. Chule, nga, insunga nang alen pen ahi a na. Nanaote jinei um tam ahilou le, jinei nailou ham? Numei khat ajinei tai. Kapu nat pen hi, inaote cha, inaote an ho di khu kapu nat pen hi. Inaote ama jinei ho hi na. Achate hung le ti ta, ei kijinei nailou, ichate neo ta ta hung le ti. Chule, nang lunggel dan a hi, itia, tu, gollhang hinkho hi mansoh ding nati ahilou le, jinei vah ding nati em? Chuchu chomkhat in sei in na. Gollhang hinkho chu man, ilu su liu a man di, kagel he na. Pa le thei thei a va ding, ma thei thei hel ding na. Kuno moi ta nuk ta man di kati na lai he. Kipa me le. Angaina hin, tulai hi mi, numei henlang pasal hijongle, jinei hi kichepna nei tabang ngan ahiuvin na. Chomkhat kicheng a, balva kum khat lhung nailou, atamjo kikhen jong um ahilou le, kikhen hijongle, kinana jeng ti tabang na. Ajinei kisih jong tam in hi chu, hijeh a chu, san le khang hinkho hi nom tah man a man chim dia, lu soh dia man ding, ijinei nei le, bol lam sihna bol ding kisih, anu ngai te, thi gena kisih lou ding, kisah nga bol ding hin na. Koi pa ham khat sei ma hile. I bol a i bol ngal le, againa kham a bol le. Adi e, adi e. Jong le, tua, YouTube langa lut kit le hin, YouTube ma hin a. Sum namu pan tam ahilou le, namu nailou ham, namu le, namu ahile, ijat namu ham, ti chu chomkhat nin hilpi, nin hilchet pi kit le. YouTube lang hi ga sei le, ti sei dia sum holna mong mong a jong kagel pon na. Ti sei dia, video ga kibol ho hi khonung le. Icha khang pha le min, itu ichan an vet ding na. Icha chu kakoi hin sum mong mong hi alo, lo di kati pon. Nge adang dang chun gel nan te kei vang chu chu kagel pon, tua vang hi, account, bank account hi, passbook kamanchah a, monetize vang kabol nai pon. Kipa me le. Monetize jong nabol nailou, sum jong namu nailou ti di dan hin na. Hijongle, ibol a ibol ngal ta ahile, in, sum muna ding kibol hijongle, itiham bolna thei dinmun a chance aum kha ahile na. Phatein nang jong nakibol in lang, nang a dinga themkhat, na insung a dinga themkhat, neokhat na aphatchom kha jongle na. Ani kibol in lang tulai, kaginchat dan a hi adang ho jong khun sum aha mu mai thei hitan na. Hijeh chun, nang a 10K subscriber, jan jang chun, 10K subscriber celebration nan bol in na. Ka ve lhung kei in, nom jong ka sa thou nai na content. Hichun phaten nang jong hin bol lang chule, insunga hi na naote toh hin, na kinah kha tam ahilou le, na kinah kha nai lou ham? Chomcha na hin pi kit no. Nge, ka naote toh ka kinah kha tai na. Ka loi a pa toh ka kinah kha tai. Adang ho vang toh ka kinah pi nai poi. Chule, na nu le na pa hi, achunga, nang chunga lungnop mona um am ahilou le, nang, na nu le na pa chunga, na lunghan kha am, na kinah kha am ahilou le, na kiphun kha am, chu chu nei hin chih pi kit no le. Nge, ka nu le ka pa ka chunga alungnom mo in na. Keima mit mo jeng ka nu le ka pa in jong, mi ho jop lai thil pu lungchang na. Thil pu lungchang kan lai tah chun, ti se da, koima kichat nei lou lai tah na cha a ko. Ti lai tah vang chu, ka pa in khatvei, thei ka pung a khatvei i vei in na. Ti chu, i vei lah lah ding a, ana sa loi kan. Kei vang chu ka nu ka pa chunga lungnop mona, thasetna lunghanna ka nei nai pon. Kipa um e le. Ka phat lou jeh a min kivei ahi na. Kan doh jouse lungthim sel in nei hin seipeh in. Hijeh chun tulha video hi, themkhat anopna mong mong, tohna dan thim a ka hin bol mong mong ahin na. Eima enjoyment na ding, min ave um kha, ave um a nuina thei jong le themkhat beh ama le ama lungnopna kipehna ding tia na. Nuina thei tah tah hung kibol doh hi jong le hung kibol hin tu. Mi nuisat thei jong chu ei dinga missionary. Vitamin phat ahin, hichun tulha video i bol non hi, ichan chun in hisah tin, lungnop mon nan jong na pon tin, chi sanga hoi jo pha jo, akit lang le, i dam ana le, i hin bol jing kit hon ding hin, nang jong nani kigot jing ding na. Chule tulha i bol non hoi jong hi, jing lang le, tulha hung kibol man tah hi a jong le, jing lang le, jing ham thai lang ham le, hung ki upload lou le, YouTube a ani ve ta hi te ti chu ka hin tepna hin na. Nang min chu? Seineo. Seineo Haokip Official. Seineo. Lungset tah in, subscribers ho. Kei fans nang, kei subscribers nang, Seineo subscribers ho jong le. Hiche channel hi, ana promote soh kei u tin. Kipa um e le. Mu le lhanga, ana kithang tau te. Kipa um e le. Chule, khat le khat kithokhomna chu ase hi pon na. Chule subscribe bol jong hi kimang pon hi chun khat le khat kithokhom jing u hitin. Nang nei hin share kah ham ahilou le, khen kei hin share kah ham jong le. Bon in thu thei dan dan in nei kithokhom u hite chu ka hin tepna nom hi na le na. Tua video sem a jong hi, aseiset jong hung um kita chu. Kidem tona a seisetna hung um tete dia to chu, min na ha dem chu na chu, min na dem thei le, min na het na hitai ti chu nangma na. Tua hi ka chepi lai ta hi. Ale, ale. Kipa um e le. Chia, nang chunga jong, nang hin tulha na hin tilkhouna jong ken, ichan ham khat a ka phatchompi ding hin na. Hijeh chun, imasang lampiu hi mihem in kisei thei pon hijeh chun, kithokhom jing u hite ti chu ka hin tepna nom ahi na. Ale, ale, ani mangpha to le. Ale, ale, goodbye. Good night. Kipa um in, tulha damsel a Yangphang Media toh kihoulimna nei nei uva Yangphang Media in ipi jeh a YouTube channel Yangphang Media in kisah ham ahilou le, ama insung condition ho hin ahinkho man dan ho hin abon in, ahin sei soh kei in, hiche video na vet a le na het soh kei ding hi, hijeh chun apat a pat, achaichan gei lunglut tah in hin ven lang, subscribe, like na hin bolpeh uvin tin avel in ka hin tem kit uve. Ahin va jouse nabonchauvin damtauvin, bye bye.